ki he vave, ʻikai maʻu ē. Ke tau teuteu mai ke tuli ko hota hoko mai, ʻa e kau fononga kilikili ke tali ʻa e ʻEiki. ʻE ngalo ʻave ʻo fahulu pē, ʻafaki e moʻui mei he mate, ʻa e fekohiʻanga ʻo e sima ke tau ikuna. Lelei he kawa. Hili ʻene fakapapau. Nona ʻaki e ʻOkoʻeiki naʻe foki te tangata. Tini he fakapapau. Nona ʻaki e Ko e kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu e fonua mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fakaʻoatu pē mei heni kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai hoʻomou polokalama fakauike ko ia ko e Fafangu ʻo Saione. ʻA ia ʻoku ʻoatu ʻi he uike kotoa pē pea mo Faifekau Salesi Vaka pē mei Senē, ʻAositelēlia. ʻOku ʻoatu foki e talitali lelei kiate kimoutolu kotoa pē kāinga, kuo mou lava ke mou kau mai ke tau kamataʻia e polokalama ko eni Fafangu ʻo Saione ki he uike ni. ʻOku ʻoatu ai e talitali loto māfana mo loto fiefia kiate kimoutolu hono kotoa pē, pea mo e fakatapu atu ki he ngaahi lakanga kotoa pē ʻoku faʻa fakatapu atu pē mei heni, kae ʻatā muʻa ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama Fafangu ʻo Saione ko ia ki he uike ni. ʻI he houa ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei, talitali fiefia ʻa e Faifekau, Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē, ʻAositelēlia. Talitali lelei koe ki he polokalama Fafangu ʻo Saione ki he uike ni. Faifekau, fēfē hake ʻa e tuʻu e ngāue pea mei Senē, ʻAositelēlia? Fēfē hake e fāmili, pea fēfē hake ʻa e fatongia fuesia pea mei hena? ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, fakatatau ki heʻene fakakakato e ngaahi fua fatongia kotoa pē, pea ʻoku tau ongoʻi pē ʻoku tau tā pē mo laka ʻi he vahaʻahala ʻo taimi, ʻo ʻalu pē ʻa e taimi ke tau ʻuʻunu atu ki he ofi ʻa e taimi ʻo e ʻEiki. Ka ʻo fakatatau mo ia ki he fakatalanoa ʻo e kamataʻanga ʻo ʻeta polokalama ʻe Solo, ko e ʻoku mau kei ʻi he hōtele pē. Pea mau toe hoko atu ʻa e fononga ki he māhina ka hoko mai. Pea ʻikai ngata ai, ko e meʻa foʻou pē ʻo e uike ni, ko ʻenau toki maʻu mai ʻa e ʻīmeili ko ia, ʻa e ʻīmeili ko ia ke u fakamoʻoni ange, koeʻuhi kae lava ke fakapapauʻi ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e, ʻoku ʻi ai ʻa e ka nau omi ʻo kamata e langa. ʻA ia manatuʻi foki, heʻikai ke ngofua ke nau ō mai ʻo fai ha ngāue kae ʻoua ʻoku ou fakamoʻoni ʻi he pepa ko ia ʻoku ou loto ke fai ʻa e ngāue. Pea ka kovi, pe sai, ʻe fakatefito ia meia kinautolu. Kuo u ʻosi fakamoʻoni au he pepa. Pea naʻe toki maʻu e pepa ʻaneafi Solo. ʻA ia ko e ʻosi ia ʻa e taʻu ʻe taha, ko e lele eni ki he taʻu ʻe taha, māhina ʻe taha, ʻa e meʻa. Kae kehe, Ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai e fāmili, mau kei nofo pē ʻi he hōtele. Pea ko ia ko e pepa ke kamata ʻenau ngāue ki he langa ʻoku ʻosi send mai he ʻīmeili, ka ko e toki ʻosi ʻeta polokalama te u toki ʻalu ʻo print ʻo saini ai ʻo toe send kia nautolu, pea ʻatā leva ke nau ō mai ʻo fai ʻa e ngāue. Ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai e fāmili. Pea ko e ʻaho ni Solo ʻi he fonua ni ʻoku malumalu ʻuha pē, ʻoku ʻikai ke hā e laʻā. Ka ko e ʻea, ʻoku kei ʻea māfana pē, mahino pē ʻoku tau kei fononga pē tuʻu mo tō ʻi he ʻea, ʻi he ngaahi efiafi ʻoku momoko, ngaahi efiafi ʻoku māfana, ko e tuʻunga pē ia ʻo e fāliunga ʻo natula. Solo, ko e kiʻi ongoongo pē ia pea mei he fonua ni, pea kau fakafoki atu. Moʻoni ʻaupito e Faifekau. ʻOku mahino pē foki ko ʻene tuʻu he taimi ni, fakafiefia pē neongo pē ʻoku te ke fakahoko pē Easter ko eni pea mo e fāmili ʻi he hōtele. ʻOku ou tui pē naʻa ke ʻamanaki te ke, ko e taimi ni kuo ke ʻosi foki mai ki ʻapi. Ka ko ʻene tuʻu ko eni mahalo, neongo pē te ke Easter pē koe ʻi he hōtele. Mo ha toki lau māhina pē kae ʻoua leva ke fai langa. Ka ʻoku fakafiefia mahino, ʻe saini e konituleki ka ke foki, Faifekau, ka ke foki ʻa ki ʻapi. Ko ia, naʻe ʻikai ke u faʻa lave ki ai, he ʻoku ʻikai ke u saiʻia ke toe talanoa. Ka ko e langaʻi mai, ʻoku hangē haʻo hanga mo ha hui ʻo kapekapeʻi ʻaki ha foʻi hangatāmaki. ʻA e fakaʻamu e fāmili ke foki ki ʻapi. Ka koeʻuhi puleʻi kimautolu ʻe he insiua. Ka neongo ia, ko e fakafiefia pē, koeʻuhi ko eni kuo hā mai ʻa e meʻa moʻoni, koeʻuhi ke u saini ki he aleapau, kae foki mai e kau ngāue ʻo fai e ngāue. Ko hono sai e taha e Faifekau he ko e ngaahi, ʻoku lēkooti foki he insiua e ngaahi meʻa kotoa. ʻA ia, taimi ko ē te nau kumi ai pe ko hai e fāmili naʻe nofo hōtele lōloa taha ʻi he vahaʻa taimi ko eni ʻenau insiua. Te nau toki fakatokangaʻi hake tā ko e fāmili Faifekau ko nautolu naʻe nofo fuoloa, nau Kilisimasi, te nau toe pekia pē ai pea mo e hā fua, e ʻaho lalahi ia ʻoku fiemaʻu ke te ʻi ʻapi kita ka te kei nofo pē hena Faifekau, ē? Ko ia, ko ia, ko ia Solo. Naʻe fakaava ʻi he uike ko eni kuo maliu atu. Kae ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke lava ʻeta polokalama ko ē he uike kuo ʻosi. Ka naʻa ku ʻalu atu ʻo hulu e fakaava ko ia ʻo e fonua ʻa Lahamanongi Kindergarten. ʻA ia ko e kiʻi ʻapiako ko eni. Pea ʻi heʻene ʻalu atu ko ia ʻoku toki lava atu ki ai naʻe fakahoko foki ʻo huhu. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ʻapiako, fiefia lahi ʻaupito ʻeku sio ki he Faifekau Sea, Faifekau Taniela Vaka. ʻEku sio ki heʻene fiefia, ki he niʻihi e ngaahi vīsone naʻa ne sio ki ai. Ka ʻoku aʻu ʻo hoko, ʻoku ne kei maʻu pē moʻui e tāpuaki ko e moʻui. ʻOku ou sio ki he fakaava ko e meʻa pea u ʻohovale ʻi he fakalea naʻe fai ʻe he taha e kau fakafofonga Fale Alea, ka ko e fefine Tonga pē ko Jenny Salesa. Naʻa ne fakalea ʻo pehē ko e fuofua hoko eni ʻa hono fakaava ha kindergarten pehē ni, mei he ngaahi mahalo ko e tokoni mei he puleʻanga pe ko e hā. Ka ko ʻene fuofua hoko eni ʻi Nuʻusila ni. Pea u pehē naʻa ku hala ʻeku fakakaukau ki ai. Ko e ʻuhinga ʻoku ou faʻa sio he ʻū ʻapiako ʻoku faʻa fakaava. Ka u pehē pē naʻa ku ʻikai ke tonu ʻeku fanongo, pea u haʻu ʻo toe kiʻi fakaʻekeʻeke atu. Tā ʻoku moʻoni pē, ko e ʻū ʻapiako foki, ko e ʻū ʻapiako hangē ko e easy, hangē ko e kau leka ʻoku tauhi nautolu ai, ko e kindergarten. Ka ʻoku toe kiʻi taha hifo ki lalo, tau tuku ai ʻetau fānau, ka tau ʻalu tautolu ʻo ngāue, hē. ʻA ia ʻoku lahi e fanga kiʻi ʻapiako pehē ia kuo ʻosi fakaava. Ka ko e foʻi lēvolo ko eni kindergarten ko e toki hoko eni ʻa e hono fakaava e ʻapiako ko eni ʻi ʻAokalani. Pea naʻe fakaava ia ʻi he ngāue ko eni naʻe fakahoko pea ko e taha ia e ongoongo fakafiefia atu mei Nuʻusila ni, ʻoku ou ʻilo pē naʻa ke lava pē ʻo mamata mai ki ai, ʻa e fia fakafiefia ʻa hono fakaava ko ia ʻo e ʻapiako Fonua ʻa Lahamanongi, pea toe fakaʻofoʻofa mo e hingoa Fonua ʻa Lahamanongi Kindergarten. Ko ia. ʻIo, ʻoku moʻoni ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi koeʻuhi meʻapango pē naʻe ʻikai ke u maʻu ha faingamālie ke u ʻi he kātoanga ai. Ka naʻe ʻosi fai pē honau fatongia, naʻa nau ʻosi fakaafe mai pē, pea naʻa nau tuʻutuʻuni mai pē Faifekau Pule, kuo pau ke u ʻi ai ʻi he ngāue. Koeʻuhi ke fakamahino pē ki he siasi, naʻe ʻi ai e ʻuhinga mo e kamataʻanga ʻo e ngāue. Ko ia. Naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau fokotuʻu e ngāue, pea naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau lotu, pea naʻe ʻi ai e kakai naʻe maʻu fakahā, koeʻuhi ke fokotuʻutuʻu e ngāue ʻo fakatefito ki he fakahā, ko e fakavīsone. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga pē ia naʻe kamata ai e siasi. Ko e Hepisipa ko e kamata ia ʻe au, ʻi he vīsone. Ko ia. Pea ʻoku ʻilo pē ia, ko hono ngaahi fakamoʻoni, ko e ʻilo pē ia mei he loea, pea meia Nalesoni Tupou. Naʻa ku ʻalu kia Nalesoni ʻo talaange ki ai ʻoku ou fiemaʻu ke fokotuʻu ʻa e siasi. Ko ia. Pea naʻe ʻomai ai e faleʻi ʻa Nalesoni, ʻo pehē ʻalu ʻo faʻu mai ha konisitūtone, ʻuluaki ia, ua ʻalu ʻo ʻomai e tokolahi ʻo e kakai e kau followers, ko hono tolu, ko hoʻo ʻalu ʻo ʻomai honau ngaahi tuʻasila fika fā. Naʻa ku ʻalu ʻo fakakakato kātoa ia faʻu hono konisitūtone ʻo fakatefito ki he maʻu fakahā, Solo. Ko ia. Ko e konisitūtone naʻe faʻu ʻaki e siasi ʻo fakatatau ke ʻoku makehe ia mei he siasi fakakonisitūtone. Ko e siasi fakakonisitūtone ia, ko e siasi ia ʻoku pau ke nau muimui nautolu he lao kuo ʻosi fokotuʻutuʻu, pea ko ʻete talangataʻa pē ki ai pea te hū ki tuʻa. Ko ia. Ko e siasi ko e Hepisipa ʻoku makehe hono laumālie. Naʻe fatu e siasi ia mei he maʻu fakahā. Pea tuʻu ai e siasi, pea ʻosi ko ia, pea fakakakato ai ʻa e fānau ako, koeʻuhi ko e kau ngāue. Pea ko e ʻuluaki ʻapiako, kau ia he ʻapiako naʻe manakoa ʻaupito, he ko e kamataʻanga ia ʻapiako naʻe ohi mei ai ʻa e lotu ki he fānau valevale. Ko ia. ʻA e ako teu Nāsaleti. Pea ko e manatuʻi ko e kindy ia, kindergarten ia, ko e meʻa, ko e child care ia. Ko ia. Ko e fanga kiʻi fānau pē ia ke ʻave ʻo tauhi. Ko e fuofua hisitōlia ko ē naʻa ku laveʻi atu, naʻa ku fanongo he lea naʻe fai ʻe Salesa. ʻO fekauʻaki pea mo e fuofua taʻu eni ʻe 115. Ko ia. ʻI ʻAotearoa ko ʻene toki tuʻu eni ha kindy ʻo ha matakali kehe. Ko ia. Pea ʻoku ou fakafetaʻi koeʻuhi ko e moʻui ʻa e ngāue. Manatuʻi ko e tefito e ui naʻe fakatefito he motuʻa ni. Ko ia. Ka ko e ui ia ke fokotuʻu pē ko e ngāue fakaʻevangeliō. Heʻikai ke u ʻalu au ʻo tānaki koloa ha feituʻu. Ko e move from place to place, place to place. Pea ko ʻene ʻosi pē hono fokotuʻu pea ʻoku ʻi ai e kakai ia ke nofo ai. Kau move au he ko hoku ui ʻoku ko e ʻalu. ʻOku ʻikai ko move, ko au ia ko ha faifekau fakakonisitūtone ke u haʻu ʻo tangutu ʻo tauhi ha siasi. Ko ia. ʻA ia ko ē naʻa ku lave ki ai he ta polokalama ʻi he 2021, ko e siasi eni ʻe valu naʻa ku fokotuʻu, pea monuka ai e ua kae moʻui e ono. Pea ko e ono ko ia, ko e tānaki kakai ʻa e ono ko ia. ʻO fonu e falelotu, pea moʻui mo e polokalama. Ko e motuʻa eni naʻa ne hanga ʻo tā e fuʻu ʻakau. Mālie lahi ʻaupito faifekau, pea ʻoku ou vakai ko ē ki ai he ʻoku mamata tonu ki he fiefia ko ē ʻa e kāinga, tautautefito ki he faifekau sea mo e toenga ʻo e kau faifekau, pea mo e kāingalotu, pea mo e kau ʻaʻahi tokolahi naʻa nau ʻi ai. Tautautefito kau ʻaʻahi mei he puleʻanga, kakai māʻolunga ʻi he potungāue ako mo e ngaahi tafaʻaki ʻo kau ai kau fakafofonga Fale Alea ko ē naʻe ʻi ai. ʻE Solo, ko e kau ki ʻotu, ko e vīsone. Ko ia. Pea ʻe punou e ʻulu e puleʻanga pea mo e meʻa ki he vīsone. Ko ia. Ko e foʻi meʻa, ko e fāmili. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe ako lelei. Te ke lava leva ʻo sio ki he hanga he ʻOtua ʻo ui e fāmili. Ko e fengulunguluʻi fonu ʻi loto. Ko e ʻalu hē, ʻe faifai pē pea hē taki, hē ke fakasipi. Ka kapau ko e ui ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e fuʻu meʻa kinisi ʻa e ʻOtua. Ko ʻene hē pē kinisi, ka ko e ui, ʻe kei fononga pē mo e ʻOtua. ʻI he lelei, pea mo e kovi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fakalotolahi atu ai ʻi he ngāue ni. ʻOku ʻikai ke u hohaʻa au ki heʻenau, pe ko e hā e tūkunga ʻoku nau ʻi ai. ʻOsi move au. Ko ia. ʻOsi move au he ui. He ʻoku ou ʻalu au mo e folofola. Koeʻuhi, he ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku muiaki mai ke fakamaama kinautolu. Ka ʻoku ʻikai ko hoku ui ke u ʻalu ʻo tangutu fakafaifekau ha feituʻu. Ko e ʻuhinga ia, ʻe Solo, naʻe hū mai pē tekinolosia, ko e fakahinohino ia e vīsone. ʻE aʻu ki he taimi ʻe loka e falelotu. ʻE ʻi ai e taimi te tau ʻunu ki he tekinolosia. Ko e ʻunu ko ē ki he tekinolosia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻomai e paʻanga ke u hanga ʻo tauhi pe tau. Ko e meʻa kotoa pē ʻa e kosipeli, fakapaʻanga kae lele ʻa e kosipeli ia. Ko e ʻuhinga ia Solo, te ta luelue pē, te ke toki sio pē, ʻe maama lelei kiate koe ʻa e ui ʻe koe ʻoku ʻuhinga ai ʻeta tangutu. ʻOku ou fanongo atu ʻoku ʻi ai e ngaahi fokotuʻutuʻu foʻou, ko hono ʻuhinga ke toʻo e lotu pea mei he politikale, pea Solo, fakamolemole atu, ka ʻi ai ha ʻaho ʻoku ʻikai toe ʻasi atu e fofonga e motuʻa ni, ko e pule ia ʻa e politika, ko e pule ʻa e lao. Ka ko e mahuʻinga hotau ui, fai pē, kae ʻoua kuo toki tāpuni pē he tangata. Tau fakafoki Solo. Moʻoni lahi ʻaupito, mālō ʻaupito, faifekau, ʻoku ou tui mahalo ʻoku feʻunga e tafaʻaki ko ia, pea ʻoku fakafiefia, hangē ko ē naʻa ke talanoa ki ai, ko e vīsone pē ia, ko e taha eni e ngaahi tefitoʻi vīsone eni naʻe kamata mai ʻi he siasi, ko eni kuo lava ʻo fai ki ai e mātātonu he fuʻu ʻapiako fakaʻofoʻofa ko eni, mau tuʻu mei ʻolunga hulu, pea mau huluʻi mai, ʻasi mai background ʻi he fonua, māʻolunga foki foʻi meʻa ʻoku tuʻu ai fale, pea meimei lēvolo ia ʻe tolu pe fā ki lalo, ʻo ʻau fakalēvolo hake ai, fakaʻofoʻofa pea mokomoko ʻaupito. Kae kehe, ʻe faifekau, te u ʻoatu ke ta foki ki heʻeta polokalama he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe ʻikai ke ke tānaki mai ki he konga ko ia. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou tui pē kuo ta feʻunga ʻi he kiʻi fakatalanoa kuo ta fai, ka ta foki muʻa ke fakaʻosiʻi ʻeta kaveinga ko ē, meimei ko e weekend ʻe tolu pe māhina ʻe taha, ʻeta lele ʻi he tohi Ngāue. Ko e ʻaho ni te ta fakaʻosi ai ʻa e tohi Ngāue. Neongo ko e fuʻu malaʻe lahi ʻa faufaua ia. Ka koeʻuhi ʻoku ta feinga ke unu pē ngaahi poini ko e polo ʻo fakatatau ki he taimi mo e polokalama ʻoku mahuʻinga pē ke, ʻe Solo, ko e folofola, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ta fakaʻosi atu ʻaki, ko e Fuakava Foʻou ʻi he Tohi Tapu. Ko ia. Naʻa ta ngata foki ʻi he uike kuo ʻosi, he uike atu ʻi hono fakamāʻopoʻopo, ʻi he feinga ke fakamāʻopoʻopo mai tohi Ngāue, koeʻuhi he ko e kosipeli ia hono fā. Neongo ʻoku tuʻu makehe ia mei he kosipeli, ka koeʻuhi ko e konga pē ia e kosipeli ʻa Luke. ʻO vahe ua leva. ʻA ia ko e kosipeli ʻa Luke, ko ia ʻoku talanoa ia ki he foʻi sio fakataha ko ē ki he moʻui ʻa Sīsū, ʻo hoko mai ai pea mo ʻene pekia, ʻe Solo. Ko ia. Haʻu e kātoa e piokālafi kātoa ko ia ʻo aʻu mai ʻo ngata ʻi he pekia. Ko e hoko ko ē ʻa e konga, hangē ha foʻi faiva ʻoku konga ʻuluaki mo konga ua. Ko e konga ua eni e tohi Ngāue, ʻoku mafuli leva e foʻi ʻuhinga ia. Ko ia. Ko e kosipeli ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ʻoku kamata ʻe he tohi Ngāue ia, hono fakamatalaʻi ʻo e fuʻu ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni he toetuʻu. ʻA ia kapau te ta hanga ʻo fakamāʻopoʻopo pehē, tohi Luke, ko e pekia ia. Ko e tohi Ngāue, ko e toetuʻu ia. Ko ia. Mahalo pē mahino pē ʻeku fakamatala, Solo. Mahino ʻaupito. ʻA ia ko ʻetau talanoa pē he toetuʻu ʻa Sīsū, te tau maʻu kotoa ia he tohi Ngāue, mo hono ngaahi ola, mo hono ngaahi tāpuaki, mo hono ngaahi monūʻia, ʻo aʻu ki he ngaahi talaʻofa ko ē, ʻo hangē ko e kaveinga faka-Uēsiliana ko eni ʻo pehē, ko ʻetau malangaʻi e talaʻofa mo e kovinānite. Maʻu kātoa, kātoa ia ʻi he tohi Ngāue. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou loto ai ke ta fakaʻosi e tohi Ngāue, ka ta hiki atu ki he tohi, ki haʻata kaveinga foʻou ʻi he uike kahaʻu. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e tohi Ngāue, talanoa ʻi he pekia, ʻi he toetuʻu, Solo. Talanoa toetuʻu. He ko e loki ko ē ʻi ʻolunga, ʻA ē naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sīsū he malanga ʻi he Sāpate kuo ʻosi, mou ō ʻo poaki kiate ia ʻoku ʻaʻana ʻa e loki, ʻo talaange ki ai fiemaʻu ia ʻe he ʻEiki ke fai ai ʻene Pāsova, pe ko ʻene kai ʻohomohe fakaʻosi. Pea nau ō leva ʻo tala ʻa e fekau, pea mahino pē ia, ko e aʻu atu ki he tangata, ka ko e lea atu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea tali lelei, ʻo nau ō ko ē ki he loki ʻi ʻolunga. Ko e loki ko ē naʻe fai ai e Pāsova ʻi ʻolunga. Ko e loki tatau pē ia naʻe hifo ai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi. Fakatokangaʻi ange ʻa e fetaulaki ʻa e palōmesi. Hanga fakatokangaʻi ʻa e lea ʻaki ʻe Sīsū he pō ʻo e Pāsova, pea hoko mai ʻa e hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he loki ʻi ʻolunga. Loki tatau pē ʻo e Pāsova, naʻe fai ai hono lavakiʻi ʻe Siutasi, ko e loki tatau pē, kuo hifo ai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakakofu kinautolu, pea fakamaʻu ivi kinautolu, ke hoko atu e ngāue. Kae kehe. ʻOku ʻi ai ʻa e foʻi siasi ʻe tolu te ta tāpuni ʻaki e tohi Ngāue. ʻUluaki, ko e siasi ʻo Selusalema. Ko e ʻuhinga e siasi ʻoku ta lave ai ki he siasi ʻi Selusalema, he ko e feʻinasiʻaki he kamataʻanga ʻo e siasi ʻi Selusalema, ko e kau Siu ʻataʻatā pē ia, Solo. ʻA ia, ko e ongoongolelei ia naʻe fou mai ia mei he siasi ko ia naʻe fokotuʻu ʻi Selusalema, ko e kau Siu ʻataʻatā pē. Ko ia. Ko hono ua ko e siasi Palesitaine. Manatuʻi naʻa ta lave ki he siasi Palesitaine, naʻe kamata mei ai ʻi he lea faka-ʻAlamea. Ko ia. ʻA hono hiki e Fuakava Foʻou. Ka koeʻuhi ko e tuʻunga ʻo e siasi ʻi Palesitaine, manatuʻi e hisitōlia e konga kimui, ʻa e ala atu ʻa e Tuʻi Loma ʻo ne hanga faʻao mai ʻa Palesitaine, ʻo vahe ko ē ki hono fanga foha ʻe toko tolu, pea talu ai mo e hoko ʻa Palesitaine ia, ʻo loto mamahi e kau Siu ʻo nau foki nautolu mei ai, ko hono ʻuhinga he naʻe tuli e kau Siu mei ai, ko e ʻuhinga ko e faʻahinga tui, ko ʻenau nofo ko ē he lao ʻa Mōsese. Kae hanga leva ʻe he kau taki ia ʻo Loma, te ta toki hokohoko atu he ngaahi polokalama ʻamui, ʻa e hanga ʻe he kau taki ʻo Loma ʻo puke ʻa fakamālohiʻi ʻa Palesitaine, pea ko e kamataʻanga ʻenau ala ki he ongoongolelei, naʻe kamata pē ia he kau Samēlia. ʻA ia ko e ʻū vā ai e kau Samēlia mo e kau Siu. Ko e tupu ia mei Loma. Hanga ʻe Loma ʻo puke fakamālohiʻi ʻa Palesitaine. Hanga leva ʻe Palesitaine ʻo fakalotuʻi ai ʻo hoko ia ko e lotu Senitaile ʻi he siasi ko ia ʻo Palesitaine. Pea ko e siasi fakaʻosi leva te ta lave ki ai ko e siasi ʻo e Senitaile. Ko e feʻinasiʻaki ʻo e ongoongolelei ʻo mafola ʻaupito, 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 ʻa eni ʻoku ʻikai toe lava hano taʻofi. Ko e kamata ia ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ʻa ē naʻe lea ʻaki ʻe Sīsū. Te u ui koe he ʻaho ni ko e ipu mātuʻaki fili. Ke ke hapai ʻa e kosipeli ki he Senitaile. Pea ko e foʻi hū ko ē ʻa Paula mo e lotu faka-Kalisitiane ki he kau Senitaile. Ko e kakai foki ia naʻe ui ia ko e kakai taʻemaʻa. Pea kuo pau ke kamu kinautolu ia pea nau toki maʻa ʻo taau. Langa temipale, langa pea ʻufiʻufi ʻaki, vaheʻi ʻaki e fuʻu puipui. Ko hono ʻuhinga naʻa ʻuli e kau Siu mei he kau Senitaile. Hanga fakatokangaʻi ange Solo ʻa e siasi Palesitaine. ʻA e kamata ke mo fele. ʻA ia ko e foʻi siasi ʻeni ʻe tolu ʻoku ta talanoa he ʻaho ni. ʻUluaki, siasi ʻo Selusalema, ko hono ongoongolelei ko e kau Siu ʻataʻatā pē. Siasi ʻo Palesitaine, ko hono ongoongolelei, ko e kaungāʻapi ofi taha mai pē ʻo nautolu. Pea ko e siasi leva ʻo e kau Senitaile, ko hono fakaava ia holoki e puipui he Laumālie Māʻoniʻoni he ʻaho ʻo e Penitekosi. Kae fakaʻatā e ʻaposetolo ko eni ko Paula. Hū ʻa Paula ki he kau Senitaile, ki he kau taʻelotu. Ko hono fakalea totonu ia. Hū ʻa Paula pea mo e kosipeli ki he kau taʻelotu. Ko e ʻuhinga ia ʻoku vave ai. Naʻe vave ai, pea ongoongo ai ʻa Paula. Ko ʻene ʻave kosipeli ki he kakai ko ē ʻoku fehiʻa lahi taha e kau lotu. Fēfē ʻaho ni. Ko ia kotoa pē eni ʻoku tau luelue he malaʻe politikale, malaʻe lotu, malaʻe fāmili, malaʻe ako. Ko ʻetau fakangatangata e meʻa kotoa pē, ʻa ē ʻoku ʻikai ke tau mafai ki ai. Ko e meʻa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai, ʻe Solo, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga e tohi Ngāue, ke tau nofo hifo fakamāuʻi ha foʻi laumālie. Ha foʻi laumālie ʻoku fai angahala, ha foʻi laumālie ʻoku kaihaʻa, pe ko ha foʻi laumālie ʻoku kai paʻanga. Ko e meʻa ʻataʻatā ia ʻoku tuku kotoa ia he ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko hotau fatongia ke hū mo e folofola ki he kakai taʻelotu, ʻo fakamaama kinautolu. Ko hono ʻuhinga, pea toki hoko mai ʻa Kalaisi, ʻi he ʻaho ko ē ʻoku ne tui ai hono fuʻu teunga fakamaau. He ko ia tokotaha pē kuo fakamafaiʻi heʻene Tamai ke fai fakamaau. Hala ʻataʻatā ke ʻi ai ha mafai fakamaau ʻo Kingi Tupou Ono. Hala ʻataʻatā ke ʻi ai ha mafai fakamaau ʻo Kingi Sālesi Tolu ʻi Pilitānia. Hala ʻataʻatā. Pe ko hai pē ha taha, Biden mei ʻAmelika, hala. Ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku ne fakamaauʻi taha. Fakatokangaʻi e palopalema ʻoku longoaʻa, pea ʻikai toe ʻosi longoaʻa ʻi Tonga. Ko hono ʻuhinga ko e taʻemahino e Tohi Tapu. Tuku e vaivai ki he ʻOtua. Tau tuʻu fakataha ke tau langa e ngāue. Ko e fakamāʻopoʻopo ia kuo ta fai pea mei he tohi Ngāue. Hoko mai ʻaho Penitekosi, toko 120 naʻe ʻi ai, Solo. Ko ia. Pea nau lea he ngaahi lea kehekehe, pea fakaʻohovale, tala ʻe nautolu konā, ʻoku pehē ʻe he toʻu tangata he ʻaho ni. ʻOku nau tala ʻe nautolu e kakai ʻoku lea he Laumālie Māʻoniʻoni, nau konā kava Tonga, konā uaine, konā pia. ʻIkai. Ko e kakai ʻoku nau fanongo ki he ʻOtua, pea ʻoku nau fai ʻe nautolu e faʻahinga ngāue ʻoku makehe ange mei he poto ʻo e tangata. Pea ko e meʻa ia ʻoku ui ko e poto, wisdom, ko e ʻapasia ki he ʻOtua. ʻA ia naʻe lea ki ai ʻa Siope. Kumi ʻa e poto, kumi ʻa e poto. Ta kiʻi fehuʻi pē ki Tonga. Ke tau kumi ange ʻa e poto pe maʻu mei fē poto. He naʻe kumi e poto ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he mata ʻo e laʻā. Pea kumi e poto ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻōseni. Pea kumi e poto ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo lolofonua. Hala ʻataʻatā ke fanongo ha taha ʻi he foʻi lea ko e poto. Kae talunga mo ʻetau hū he matapā faʻitoka. ʻA e fuʻu matapā ko ē ʻoku fakapoʻuli lolo. Ongona mei faʻitoka ʻe Siope. Ko eni ʻa e poto, kuo u kumi ʻi māmani ʻo ʻikai maʻu, ka kuo u toki haʻu ʻo maʻu ʻi faʻitoka, tā ko e poto ko e ʻapasia ki he ʻOtua. Pea ko e afe mei he kovi, ko ʻete maama ia. Ko e poto, wisdom, ko e poto ia ʻoku fiemaʻu ke fanongo e fonua ki ai. Tuku ā honau fanga kiʻi poto. He kuo ʻosi ʻa māmani hono takai he kau poto. Pea ui ʻe nautolu, ʻikai maʻu e poto, pea talu ai pē ʻenau mafuli, ko e poto fakafiepoto. ʻE Solo, ko e tāpuni e tohi Ngāue, ta fononga ko ia e siasi ʻe tolu ko eni. Siasi ʻo Selusalema, feʻinasiʻaki pē ʻa e kau Siu ʻataʻatā. Siasi ʻo Palesitaine, ko e feʻinasiʻaki mo e kaungāʻapi. Fakatokangaʻi, kiʻi mafao atu ʻa Palesitaine. He naʻe kamata mei ai e Tohi Tapu. ʻO ʻikai ngata pē honau loto fale he kau Siu, ka naʻe kiʻi hū atu ia ki he kaungāʻapi ofi. Samēlia mo hai fua, honau ngaahi ʻātakai, ʻi he ngaahi fonua kaungāʻapi ʻĒsia Mino. Pea aʻu ko ē ki hono pani ʻo Paula, pea hū ʻa Paula mo e folofola ki he kau Senitaile. Ko ʻene movete ia ʻa eni ko ē ʻoku ʻikai toe lava taʻofi. Ko e ngāue ia ʻa e ʻaposetolo. Solo, mahalo pē ʻoku fuʻu fuoloa ʻeku talanoa ka kiʻi tuku atu, fakafoki atu. ʻE Faifekau, ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamāʻopoʻopo ko eni ʻoku ke fakahoko he tohi ʻa Ngāue. Pea ʻoku ou nofo fakakaukau atu ki ai, he mahino foki kiate au ko e weekend ko eni, ʻoku tau fakamanatu ai e pekia, pea kamataʻanga ko ē ki he uike kahaʻu, ʻoku tau fakamanatu ai e toetuʻu, ʻa ia ʻoku meimei haʻu pē ia ʻi he, meimei lele tatau pē ʻa e polokalama ko eni ʻoku fakahoko he Fafangu ʻo Saione. ʻEne tuʻu he ʻaho ni pea mo e tuʻu mai ko ia e meʻa ʻe hoko ko ē he pekia, hangē naʻa ke talanoa ki ai naʻa ta ʻosi fakamāʻopoʻopo mai foki. ʻi he tohi ko eni ʻa Sione, mo e ngaahi tohi ko eni kimuʻa ai, ʻa ia naʻa ta ʻosi talanoa mai ʻi he pekia, pea tau haʻu eni ki he fakamāʻopoʻopo ko eni, ki he toetuʻu. Ko e taimi ko ē naʻe fai ai ko ē, ʻalu ai ko ē ʻa Paula he siasi ko eni naʻe ʻalu ai ko ē ki he kau Senitaile. ʻA ia ko ʻene ʻalu ko ia kuo ʻosi fai e toetuʻu he taimi ko ia, ʻe Faifekau, naʻe ʻalu ʻa Paula naʻe lahilahi ʻalu ia ʻo talanoaʻi e toetuʻu. He ʻoku hangē foki e meʻa ko ē ha meʻa foʻou, taumaiā naʻe lava ia ke hoko ke pehē ke mate ha taha pea toe moʻui hake mo e meʻa pehē. Ko e hā e faʻahinga ongoongolelei naʻe vave hono tufaki ko ē he kakai Senitaile he ʻalu ko ē mo Paula? ʻIo, mālō ʻaupito Solo ʻa e fehuʻi, pea ʻoku kau hoʻo fehuʻi ko ia ʻi he fehuʻi ʻoku ke hanga ʻo hokaʻi tonu pē ʻa e tamai mata ko ia ʻo e tō ʻa e hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia. Ka ke hanga fakatokangaʻi, ko e ʻuhinga ia ʻoku tau ngata ai e kosipeli ʻi he Mātiu, Maʻake, Luke, pea mo Sione, ko hono ʻuhinga foki he ko e ngataʻanga pē ia e moʻui ʻa kakano ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ia. Manatuʻi ko e tohi Ngāue, ko e kamata ia e toetuʻu. Ko ia. Ko e fakamatala kātoa e tohi Ngāue, ko e hoko atu ia ʻe Luke ʻi he toetuʻu ko ē ʻa Sīsū. Pea ko e ʻuhinga ia, manatuʻi ko e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū, ʻoku kei Saula ʻa Paula ia. Ko ia. He ko e ʻuhinga ia ko ē naʻe movete atu ai e kiʻi siasi foʻou ʻoku ui ko e kau Kalisitiane. Pea ko ʻenau kaveinga malanga, ko hono malangaʻi ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū. Naʻe fakaoli ia ki he fanongo ʻa Paula. He ʻoku lolotonga malangaʻi ʻe Paula ia, mālohinga ia e lao he ko e Fālesi ʻa Paula. ʻOsi ʻene lao ʻaʻana. Kuo hoko ia ko e loea ʻa Paula. Naʻa ne maʻu ʻe ia e mataʻitohi. He ko honau ngaahi fuʻu kāuni ko ē naʻe tui fakatotolofa. Ko ia. Ko lalo ko honau vaʻe, ko ʻete ʻosi ke foʻi kupu, ʻa e foʻi step e lao, foʻi fafangu ia ʻe taha. Lele he stake hono ua, ʻosi ko e stake hono ua, foʻi fafangu ia ʻe taha. ʻO tau, kapau leva kuo te ʻosi ha foʻi kupu ʻe valu e lao. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku nau laka ai ko ē kae tatangi e ngaahi fafangu. Kae toki siofi he kakai, ʻo ʻilo ai ko e kau Fālesi. Pea ko Paula ē naʻe ʻi he ʻosi aʻu ia ki he tuʻunga ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe taaʻi ai ʻi heʻene kole ko ē ki he taulaʻeiki lahi, ʻomai ha tohi ke fakangofua au. Koeʻuhi ko e lao. He kapau ʻe ʻalu ʻo fai foʻi meʻa, ʻe fakahū pilīsone ia. ʻAlu ia ʻo kole ki he taulaʻeiki lahi. ʻOmai, hanga ʻomai kiate au ha tohi ngofua, ke u hū ki he falelotu, ngaahi falelotu sinakoke. ʻO tā e kakai ko ē naʻa nau malangaʻi kiʻi lotu foʻou ko ē naʻa ku ui ko e kau Kalisitiane. Pea ko ʻene foki mai ko ia he maʻu e tohi. Pea ko ʻene fangafangahū ki Tāmasikusi ʻo ngata ai ʻene ʻilo. Haʻulu ko ē ki lalo. Pea ko hono foʻi tafoki pē ko ē ʻa Paula, ko e hā ʻoku tā? Ko au Sīsū. Ko e hā ʻoku ke fakatangaʻi ai au? Ka ke tuʻu ʻo ʻalu. Ko e ipu mātuʻaki fili ko ē ʻaʻaku. Hanga he ʻOtua, talaange ʻe Sīsū, te u fakafonu e ipu, ke ʻoua naʻa toe mahu ʻia koe. Ke ke ʻalu mo e ongoongolelei, mo hoku ongoongolelei, ʻo malangaʻi ki he Senitaile. Ko e foʻi Senitaile ko ia, ko ia eni ʻoku ʻikai ngata ai ʻa e kosipeli. Solo, kau tala atu e foʻi meʻa mālie fakapulipuli ko eni. He ʻikai te ke maʻu ʻe koe mei ha tohi. Pea ʻikai te ke maʻu ʻe koe ia mei ha commentary. Pea ʻikai, ka ko e fakahā fakalaumālie. Kau tala atu e foʻi meʻa ko eni. Kātoa, kātoa, Sēnesi ki he tohi Fakahā, ʻosi fakangata kātoa. Tohi kotoa pē ʻoku ʻi ai hono ngataʻanga, tohi kotoa pē, ko e vahe kotoa pē ʻoku fakaʻosi ngataʻanga, ngata ai, ngata ai, ngata ai, ngata ai. Tohi Ngāue pē ʻoku teʻeki ai fakaʻosi. Ko e hā hono ʻuhinga? He teʻeki ai ʻosi e ngāue ʻa e Laumālie ʻi māmani, kae ʻoua kuo kapo e ʻunivēsi. Foʻi tohi pē taha ʻi he Tohi Tapu ʻoku teʻeki ai ke fakaʻosi. Tohi Ngāue pē. Ko hono ʻuhinga, he ko e ʻuhinga ʻoku mafaifai ai kau faifekau he taimi ni, hono malangaʻi e kosipeli. Pea ʻoku teʻeki ai fakaʻosi he Tohi Tapu ia. Solo, ko e Tohi Tapu ē. Teʻeki ai fakaʻosi he Tohi Tapu ia Tohi Ngāue. Ko hono ʻuhinga, he ʻikai lava ha taha fakaʻosi, he kei ngāue pē Laumālie Māʻoniʻoni he ʻaho ni. Pea ko e ʻuhinga ko hoʻo fehuʻi ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Paula. Ko e ʻuhinga naʻe liliu ai, toʻo ʻe Saula ko e fakatanga, kae ʻai ʻe Paula ko e tū. Ko e ʻuhinga ʻe Paula ko e mafai. Ko ia. Pea ko e foʻi mafai ko ia, ko e wisdom, pe ko e power, pea mei he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia naʻe ngāueʻaki ʻe Paula. Pea Pea ko tautolu eni tau hoko atu ʻa e ngāue ʻa Paula ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku teʻeki ai ke piliote tohi Ngāue ia. Ko e sio ki he, teʻeki ai ke piliote tohi Ngāue. Kae ʻoua kuo kapu ʻa māmani he kosipeli. Ko ia. Mālie ʻaupito e faifekau pea ʻoku toki ʻilo eni e foʻi konga ko ia ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ko eni. ʻA e tohi Ngāue ʻoku ʻikai ke tāpuni e tohi Ngāue. Ke hangē ko e ngaahi tohi ko ē ʻoku ke ngata ai, he. ʻA e faifekau ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa mahuʻinga, ʻo ngaahi ʻaho mahuʻinga ʻoku tau fakamanatu ʻi heʻetau moʻui fakakalisitiane. ʻOku tau fakamanatu e ʻaho naʻe fanauʻi ai e Kilisimasi. ʻOku tau fakamanatu e pekia, pea mo e toetuʻu. Ko e anga ko ē moʻui fakakalisitiane. Ko fē ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ʻoku mahuʻinga ange ke tau tokanga ki ai? Pea ʻoku nau mahuʻinga tatau kātoa pē ka ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke fakatuʻutuʻunga. ʻI he ngaahi ʻaho ko ē ʻoku tau fakamanatu ʻi he anga ʻetau moʻui fakakalisitiane mo e. ʻE Solo, mālō ʻaupito ʻa e fehuʻi, pea ʻoku ou fiefia ʻi he fehuʻi ʻoku ke fai ko ia ko hono ʻuhinga he tānaki mai tau pehē pē ʻo kamata mei he ʻaloʻi mai. ʻAloʻi he ʻai ʻa e kai ʻo e manu. Pea hoko mai ai, pea mo hono papitaiso ʻo Sīsū. Pea hoko mai ai, mo ʻene ngaahi malanga, mo e hā fua, haʻu, aʻu ai pē ki he tafaʻaki ko ē hono fakamaauʻi, aʻu mai ki he Pāsova, aʻu mai ki hono taki ʻo fakamaauʻi, ʻo aʻu mai ki heʻene pekia, pea aʻu mai ki heʻene toetuʻu. Kapau te tau hanga tānaki kātoa, kātoa e ngaahi foʻi main history ko ia, pe ko e foʻi ngaahi tefitoʻi hisitōlia ko ia, ko e mahuʻinga taha ʻa e toetuʻu. Ko hono ʻuhinga, kapau naʻe ʻikai toetuʻu ʻa Sīsū, ʻikai ʻilo ʻe māmani e ʻOtua. ʻIkai ʻilo ʻe māmani. Te tau ʻilo pē tautolu ko e ʻOtua ē, ʻi he ʻaloʻi, kuo ʻi ai ha taha ke ʻalo taupotu ki lalo, ʻo hangē ko Sīsū, ʻo ʻaloʻi ʻi he nofoʻanga e monumanu, ʻe lava ia. ʻE lava pea mo e hā fua e ngaahi meʻa papitaiso naʻe fai kia Sīsū, ʻe lava mo ia. ʻE lava e malangaʻi e kosipeli, ʻe lava fakamaauʻi kitautolu. Kātoa, kātoa e ʻū meʻa ko ē, malava ʻe māmani. Ko e toetuʻu ko Sīsū Kalaisi pē polopolo. Pea ko e ʻuhinga, mahuʻinga taha pē ʻa e toetuʻu, ko hono mahuʻinga ke maʻu, ko ʻene fakahā ia ʻo ʻomai ki he kau Kalisitiane, ke mou tui mai ʻoku toetuʻu e tangata. ʻIkai toe lava tangata ia toetuʻu. ʻIkai toe lava tangata ia toetuʻu, Solo. ʻE lava e meʻa ʻa e ʻaloʻi. ʻE lava e fakamaauʻi. ʻE lava e papitaiso. Meʻa kotoa pē naʻe fai ʻe Sīsū ʻe lava. ʻO aʻu ki he fakamoʻui mahaki. Ko e toetuʻu mei he pekia. ʻOsi veitapui ia mo ʻene Tamai. Koeʻuhi, te ke toki lava ʻo ka ke ka tui. Pea kapau heʻikai te ke tui, heʻikai ke ke lava koe. Heli kuo pau. Mālie lahi ʻaupito. ʻE faifekau, fakamālō atu ʻi he fakamaama ko eni kuo ke fai, tautautefito he ʻū fehuʻi ko eni kuo ʻoatu he fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi, hangē ko eni naʻa ke toki talanoa ki ai, ʻaloʻi, haʻu ke papitaiso, ko e pekia mo e toetuʻu. Pea ʻoku ou hanga ʻoku mahino pea ʻuhinga lelei ʻaupito hoʻo fakamatala ko eni kuo fai. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fehuʻi ʻe ʻomai mei he, ʻoku ou vakai hifo ki he niʻihi ko eni ʻoku nau kau mo kitaua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fehuʻi ai ʻe ʻomai ʻi he niʻihi ko eni. ʻOku ʻi ai pē taha heni ʻoku ne ʻomai e foʻi fakakaukau, ka ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko haʻane fakamātoato, pe ko haʻane fakakata pē. ʻOku ne pehē, ʻoku ʻikai ke tui ia naʻe pekia Sīsū. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo heʻene tuʻu ko ia, he hoʻo fakakaukau, pe ko ʻene fakakata pē, pe ko ʻene fakamātoato, ka ʻoku malava pē ia ke ʻi ai ha niʻihi. Pea ke nau tui nautolu naʻe pekia. ʻOku sai pē ia, Solo. Ka, ʻoku sai pē ia kapau ko e fehuʻi ko e taʻemahino moʻoni. Ē? Ka kapau ko haʻane fakafiehua pē ʻana ia, pehē ʻoku ʻi ai pē haʻane ʻuhinga. Ka ʻoku ou fakamanatu pē ki he tokotaha ko eni, ko e fuʻu hele, ko e fuʻu hele ʻoku fakatoumata pea māsila. Ka koeʻuhi te ta tali pē ko e ʻuhinga ke taau pē pea mo e tokoni pē ki he tokoua, koeʻuhi kia ʻofa kapau ko ʻene ʻuhinga he meʻa. Kātaki Solo toe fakaongo mai ange ʻa e foʻi fehuʻi ʻa e masi. ʻA ia ko ʻene foʻi fakahā pē ʻo pehē ʻoku ʻikai ke u tui naʻe pekia Sīsū. ʻE Solo, ko e ʻuhinga ia ʻo e malanga kotoa naʻe fai Sāpate kuo ʻosi. Naʻa ne hanga ʻo fakavaivaiʻi ia, fakamasivesivaʻi ia, ʻo ʻikai te ne lau hono konga ʻOtua, ka ne tui ʻa e teunga ʻo e tangata. Pea kapau ʻoku tui ʻa ʻOfa naʻe sino tangata Sīsū. Tangata kakato, naʻe mate. Naʻe mate. He kapau naʻe pehē, naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻa hono konga ʻOtua, ʻe Solo, kuo pau ke, ko e longoaʻa lahi ia ʻi māmani he kau fakatotolo. Ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku ne ngāueʻaki ai ʻa hono sino laumālie ʻi he funga ʻo ʻomai ʻosi ʻoange hono toto, ʻoange hono sino, hono kakano, hono ʻatamai, ʻe ʻave leva ia ki fē? Ko hai leva te ne ʻave? ʻAve ʻe tēvolo. Ko Sīsū, ko e fakamatala ʻa e Tohi Tapu ʻoku tau tui ki ai. Naʻe sino kakano, pea naʻe tangata kakato ʻa Sīsū, ʻo lavea, pea ko e ʻuhinga naʻe ʻoiauē ai. Ko e ʻuhinga naʻe kaila ai, fakamolemole. Fakamolemoleʻi ʻa kinautolu ni, he ʻoku ʻikai ke nau ʻilo e meʻa ʻoku fai. Ko e fakaʻilonga e mamahi. ʻIkai ko ia? Ko ia. Pea kapau naʻe ʻOtua, ko e hā e meʻa ʻoku toe toʻe ai? Ko e hā ʻoku toe tangi ai? Ko ʻene tangi, ko ʻene kakano, ko ʻene mamahi. Ko e ʻuhinga ia naʻe toto ai ʻi he ngoue ʻi Ketisemani, toto mai ʻo ʻikai ke haʻu ia ko e vai, ʻene pupuha ia ka haʻu ia ko e toto. Tafe mai toto. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e mahino kia Sīsū, ko e ʻauhu fakakakato ʻene misiona. Ko e pau ke mate. Māvae mo hono tangata. Mo ʻene ongo, mo ʻene fiemaʻu, mo hono sino kakano. Ko ʻene māvae ia mo ia. Ko e ʻuhinga naʻe toto, tau taʻataʻa ai ʻi he ngoue ʻi Ketisemani. Kae fakamahino ange ʻOfa, naʻe tangata kakato ʻa Sīsū. Ko e Tohi Tapu ia. ʻOku ʻikai ko ha tohi commentary, pea ʻoku ʻikai ko ha tohi meʻa. Ko e naʻe tangata kakato ʻa Sīsū. Pea ʻoku ne maʻu kakato e ngaahi ongo ko ia. Mamahi, tangi, fiekaia, fiemohea, ka koeʻuhi naʻa ne fakakakato hono misiona. Ko e tangata kakato ia. Ko e tali pē kia ʻOfa, ka ʻoku toe ʻi ai ha meʻa pea kole ange pē ka ke toe hū mai ʻi he polokalama hoko. Ko ia. ʻO kapau. Mālō ʻaupito, ʻe Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ia. Ia, pea ʻoku ou koloa pē ʻoku ta ʻoatu ha tali ki he niʻihi ko eni ʻoku nau kau mai ʻi heʻeta polokalama. Pea ʻoku ta kei fakaafeʻi pē kinautolu, ʻoku ʻatā pē ke mou ʻomai hamou fehuʻi, te ma lava pē ke ʻoatu ʻa e fehuʻi ki he Faifekau, ke ʻoatu ha tali meiate ia. Ka kehe te u ʻoatu e toenga e taimi ko eni Faifekau, ke fakahoko ai ʻeta fakamāʻopoʻopo. ʻOku ou tui he konga ko e fakamāʻopoʻopo, ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Ka te u ʻoatu e toenga ko eni ke fakahoko ai ʻeta fakamāʻopoʻopo. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo, pea koeʻuhi ka ta foki ki hono fakamāʻopoʻopo ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e naʻa ta fakamāʻopoʻopo foki ʻeta polokalama pea mei he fuʻu moveuveu ko ē naʻe hoko ko ē ʻi he kamata ke hake ʻa e lotu ʻi Tonga. Ko ia. ʻA eni ko ē ʻi he fono fakafonua ko ia naʻe fai ko ia ʻi Fuaʻamotu, ʻa ē ko ē naʻe fakamamahiʻi ai ʻa ʻUsaia Taufa, ko Meli, ko Maʻake, ko ʻAkauʻola, ko Taula, ko Malakai, pea mo Mafua Tule, pea mo ʻAtalo. Pea ko kinautolu ia Solo ʻa e kau tangata pea mei he fonua ko ia naʻe hoko atu ki ai ʻa e fakamamahiʻi ʻo ʻenau taʻetali ko ia ʻa e, nau taʻetali ko ia ʻa e fie tafoki ki he siasi ʻo e Tauʻatāina. ʻI he ʻaho ni ʻe Solo te ta hoko atu ʻeta fakamāʻopoʻopo ʻi he, koeʻuhi ko ʻUiha ʻi he taimi ko ē naʻe fai ai ko ē ʻa e fono ko eni ko ē naʻe aʻu mai ʻo fai e fono ko eni ko ē ʻi Haʻapai ʻi ʻUiha. Naʻe tuʻutuʻuni ai he tuʻi ke fakatahatahaʻi kātoa e kakai ʻoku kei Uēsiliana ki he ʻapi nofoʻanga ʻo e faifekau ko ia ko Tēvita Tonga Mohenoa. Ko ia. Taimi eni kuo faifekau ai, taimi eni kui faifekau sea ai ʻa Tēvita Tonga Mohenoa ʻi ʻi Haʻapai, ʻi Pangai. Pea tuʻutuʻuni ʻe he tuʻi ke tānaki kinautolu ki ai, ʻo ʻave ki ai ʻo fakapōpulaʻi ai kinautolu. Naʻe feʻunga mo e māhina ʻe tolu hono ʻave ʻo tuku kinautolu ai ʻo fakamamahiʻi ai. ʻAve, ko hono fakamamahiʻi, ko hono ʻave ʻo tuku kinautolu hangē haʻanau ngāue pōpula he ʻapi ʻo e faifekau. ʻO feʻunga ia mo e māhina ʻe tolu. ʻE Solo, naʻe feʻunga ko ia, naʻe ʻi ai ha toko 30 ʻo e kakai naʻe tuku fakapōpulaʻi he ʻapi ʻo e faifekau. Toko 30, fakafuofua ange ai. Toko 30 ʻave tuku ai, pea mo ha kiʻi fanga kiʻi tamaiki ʻe toko nima. Naʻe feʻunga ʻosi e māhina ʻe tolu ko ia, he meʻa, ʻe Solo, naʻe ʻi ai mo e ongo faifekau ʻe toko ua, ko Sione Lātū pea mo Samisoni Mahe. ʻOku ta fakafetaʻi pē, ʻoku lele pē ʻeta polokalama, ka ta fanongo ki he ngaahi fakaiku ko eni, pea ta sio mamaʻo ai kia kinautolu kotoa pē. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ta tāpuni he ʻaho ni he tohi Ngāue, he kamata e fakatanga lotu, pea mei he tohi Ngāue, ko ia eni ʻoku ta ō pē ʻo paipi lelei ai ʻi heʻeta fakamatala ko eni ʻo e hisitōlia ʻo Tonga. Ko ia. Pea ʻikai ngata ʻi ai, ka naʻe fuʻu lahi ʻaupito, ko e faifekau ko eni ko Sione Lātū pea mo Samisoni Mahe. ʻE Solo, naʻe ʻi ai ʻa e tokotaha Uēsiliana ko hono hingoa ko Tēvita Faupula. Ko e foha ia e motuʻa ko Sione Faupula ko e faifekau. Mahalo pē ʻoku ke fanongo pē he hingoa ko ia, ko e haʻa faifekau, ʻa Sione Faupula. ʻA eni ʻoku tupu mei ai e haʻa ko eni ko Hālotu Faupula, Sau Faupula meʻa. Pea, ko e tokotaha ko ia ko Tēvita, Tēvita Faupula, naʻe fuʻu tō ki tuʻa hono tā mo hono fakamamahiʻi. Fakatokangaʻi ange naʻe tā fakaʻaho pē ia ʻo ʻeke, pea aʻu ki he taimi naʻe tā fetotoʻi, haʻu e toto he ihu, haʻu e toto he telinga, haʻu e toto he ngutu. Pea ʻikai toe lava he tokotaha ko eni ko Tēvita Faupula ke ne fai ha meʻa. Tā pē ʻo tokoto mulo. ʻOsi hangē pē ia ko ha mate. ʻOsi pea nau hiki mai ʻo he kau tangata ʻo ʻave ʻo lī atu ki he ʻapi ʻo e faifekau ko eni ko Tēvita Tonga Mohenoa. ʻOatu ko ē ki ai lolotonga ʻi ai e taʻahine pilinisesi, Solo. Ko ia. ʻA e ʻofefine ʻo e tuʻi, ʻa Sālote Pilolevu. ʻOatu ko ia ki ai he naʻe kau mo Sālote Pilolevu ia ʻi he tui ki, naʻe ʻikai ke fie hiki ia ki he Siasi Tauʻatāina, naʻe fie nofo pē ia ʻi he Siasi Uēsiliana. ʻA e taʻahine ko ia ko Princess Sālote Pilolevu. Pea ʻoatu ko ia lolotonga ʻi ai e taʻahine pilinisesi, pea ko e kaila mai e taʻahine pilinisesi ki he kau tangata. Ko e hā kuo mou ʻomi ai ki heni ʻa e sino ʻo e mate? Ka ʻikai ke mou ʻave ki faʻitoka. ʻOku ke fakatokangaʻi ai e mamafa e fakatanga naʻe fai. Ko ia. Ki ha kakai ʻoku tuʻu maʻu ʻenau tui. Ka moʻoni leva lea ʻoku pehē, Solo. Ko e toto ʻo e kau maʻata, ko e pulopula ia e lotu fakakalisitiane. Tā ko e hala e kau Kalisitiane, ke nau fou atu ʻi he toto, fou atu ʻi he kafo, fou atu ʻi he lavea, pea toki maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e hala pē ia naʻe fou ai ʻa Paula. Naʻe tuʻusi hono ʻulu, ko hono ʻuhinga ʻo mate fakamaʻata ai. Kae teʻeki ai ke hoko hono fakapoongi. Naʻe ʻosi malangaʻi fakaʻosi, tāpuni ʻaki ʻene kosipeli. ʻE pehē ʻe Paula, kuo lilingi hoku toto, ko e kava ʻo e feilaulau. Tā ko e hala ia e kau Kalisitiane. Ko e ʻuhinga ai ʻoku tau Kalisitiane loi ai. He kuo tau ʻosi pē sio tautolu ki he ikuʻanga e tangata tui. Kuo pau ke ʻave ʻo fakaheeʻi. Naʻe ʻi ai e toko 80, naʻe ʻave mei Haʻapai, ʻo fakaheeʻi kinautolu he motu moʻunga ko ia ko Kao. ʻE Solo. Ko ia. Pea ko e toko 80 ko eni ko e fuʻu kakai tokolahi ia, ke taʻe ʻi ai ha meʻatokoni. Ko ʻenau moʻuiʻanga, ko e kakano pea mo e huhuʻa e niu, mo e ngaahi ʻakaʻi ʻakau. ʻo nau hanga ʻo taʻaki e ngaahi ʻakau, hangē ko e sī, ʻakau ko ia ko e sī, ʻo nau hanga ʻo haka pe taʻo. Nau hanga ʻo taʻo ʻo nau maʻu meʻatokoni mei ai. Ko e fakamamahi lahi taha ia ʻo e fakataʻanga lotu. ʻOku ua pē. Ko e toko 80 naʻe ʻave ki Kao, pea mo kinautolu naʻe fakafonu ʻi he kalia ko ia naʻe ui ko e Uēsiliana. ʻO ʻave kinautolu, pea avangi, pea fononga pē ʻi he moana ʻo aʻu ki heʻene ngoto ʻa e kalia ʻo e fakahē lotu, pea nau mole ai ʻa ʻenau moʻui. ʻE Solo, ko e talanoa kotoa ko ia ki he kamataʻanga movete mo e moʻui mai ʻa e Siasi Uēsiliana, he naʻe ʻosi aʻu ʻa e fakatanga, ʻa e fakapō, ʻa e fakamamahi, ʻa e fakamanavahē mo e fakapōpulaʻi ʻa kinautolu ki he kakai ʻo e Uēsiliana. ʻAho ni, naʻe aʻu ki ha kuonga, naʻe tuʻu moʻunga e Uēsiliana ʻi Tonga, ʻo ne fusi ʻa e fuka ʻo e ikuna. Pea hoko ai e Siasi Uēsiliana ʻo fakamāʻopoʻopo ai ʻa e fonua. Fakamāʻopoʻopo e fale tuʻi, fakamāʻopoʻopo e kau houʻeiki, fakamāʻopoʻopo ai e kau nōpele mo e fale ʻo e puleʻanga mo e ngaahi potungāue kotoa e puleʻanga. ʻO aʻu foki ki he kakai ʻo e fonua, naʻa nau tafoki kotoa pē ʻo fakamoʻoni ki he faingataʻa naʻe hoko, ʻe Solo. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ko hono ʻuhinga, ko e toto e kau maʻata, ko ha pulopula moʻui ia ke tō, pea tupulaki ai e kosipeli, ʻo ʻikai malava he ivi, pea mo e tangata, ʻo e tangata, ke ne lava, ke ne hanga ʻo toe ʻai pulonga pe tāmateʻi ʻa e kosipeli. Ko e meʻa pē naʻe aʻu ki ai ʻa Polikapi ʻi Loma. Meʻa pē naʻe aʻu ki ai ʻa Polikapi. Ko ia. Kiʻi lea kovi pē ko ē. Fakaʻaiʻai he sōtia. Kiʻi lea kovi pē ko ē kia Sīsū. Koeʻuhi kae tukuange koe. Fanongo ki he lea naʻe fai ʻe Polikapi. Taʻu eni 86 ʻeku tauhi taʻemeleʻi e huafa ʻo Sīsū. Ko e hā e ʻuhinga ke u kiʻi lea kovi ai he momeniti ʻe taha, koeʻuhi ke mole ai e fuʻu lelei kotoa pē. Meʻa pē ia naʻe lea ʻaki ʻe Tēvita Tonga Mohenoa. He meʻa, kuo u ʻosi mateuteu au ki he mate, koeʻuhi ke fai hoku fakakakato. Pea ko e lea pē naʻe fai ʻe Paula, ia, ʻoku ʻikai ke kei moʻui, ʻoku ʻikai ke kei Paula ʻeku moʻui, ka kuo Kalaisi ʻata. Ko e taimi ia kuo luva atu ai e sino kakano, fai ʻaho mo faʻiteliha. ʻO mo tō faʻiteliha e fuʻu meʻa ʻe ʻauha. He ko e tuʻusi he ʻaho ni e ʻulu, pea efu ʻapongipongi. Ka ko hotau laumālie, ʻe moʻui ʻi taimi, ʻe moʻui ʻi ʻitāniti, pea ʻe moʻui foki ʻo taʻengata. Pea ko e koto fiefia ʻo e fakataha mo e fāmili ki he puleʻanga kuo teu ʻe he ʻOtua, ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Solo, mahalo ko e kakato pē ʻeta kiʻi polokalama ʻi he ʻaho ni, fakaʻosi pē ʻeta kiʻi polokalama ʻi he ʻaho ni, kātoa, kātoa, te ta fakamāʻopoʻopo kātoa mai tohi Ngāue ki he ngaahi foʻi māmāloa e kau tui, ʻe Solo, ki he kau tangata ko eni ʻi Tonga. ʻA ia, ʻuluaki ko Misa Molitoni, naʻe hoko e fuʻu fakatanga, naʻe kei tuʻu pē ʻo pukepuke fuʻu kau Uēsiliana, ke ʻoua te nau hē ʻi he moʻoni. Ko e ʻuhinga ia naʻe fehiʻa ai. Pea fai foki e foʻi tuʻutuʻuni ʻe Hopo ia ʻo pehē ʻe he tuʻi ia, ʻoua te mou tokanga ki ai, mou foki kotoa ki hoku siasi, he kuo pau ke fakafoki fakapuleʻanga ʻe au ʻa Molitoni ki ʻAositelēlia. Pea naʻe iku pē ia ki ai ʻo fakafoki mai ʻa Misa Molitoni, koeʻuhi ko ʻene ʻilo tuʻu ia mo e fuʻu kakai Uēsiliana. Ko e taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu. Ko Faifekau ʻAnitelū Funaki. Ko e faifekau ko Soni Lātū. Ko e faifekau ko Samisoni Mahe. Ko e fānau kotoa ko eni. Ko e tokotaha ko ia ko Fanua Lofanga, pe ko Heneli Lofanga. Naʻe fakanofo ia ke hingoa fakamatāpule, pe ko e hingoa fakaʻeiki ko Fanua Lofanga. ʻI Haʻapai. Toʻo ia koeʻuhi ko ʻene ʻikai ke ne tali ʻa e tafoki. ʻUsaia Taufa, Meli Maʻake, ʻAkauʻola Taula, Malakai Mafuatule pea mo ʻAtalo. Heamasifanua, mahino ia. Toʻo hono tuʻunga, koeʻuhi ko e Fonualofanga, hono hingoa fakamatāpule, ko ʻene kei nofo ʻi Siasi. Toko 80, naʻe ʻave ki Kao fakaheeʻi ki ai. Toko 30, ʻave ki Nukuʻalofa. Kātoa, kātoa e kakai ko eni. Ko e lea pē ia ke tau fakamāopoopo ʻaki ʻetau polokalama. Ko e toto ʻo e kau maʻata. Māmāloa he tui, kuo hoko ia ko e moʻuiʻanga ʻo e ongoongolelei. Kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻa e polokalama pea mo e fakamāʻopoʻopo kuo ke fai, pea ʻoku fakamālō lahi atu ʻi he lava lelei ko ia ʻeta polokalama Fafangu ʻo Saione ki he uike ni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e kau fanongo, ʻoku mou muimui mai, pea tau kau fakataha ʻi he polokalama, pea mo hono toe fakaafeʻi kimoutolu, ke mou toe meʻa mai pē he taimi tatau ʻo e uike kahaʻu, ke tau toe kau fakataha pē ʻi heʻetau polokalama ko e Fafangu ʻo Saione. Talamonū atu, pea mei he polokalama Fafangu ʻo Saione, meiate au pea mo e Faifekau, ke mou maʻu ha pekia, pea mo ha toetuʻu monūʻia, ʻoku tau hanganaki atu ki ai, pea mo fakaʻuli tokanga he taimi ko eni, ʻoku lahi ʻaupito e lavea, pea mo e niʻihi kuo mole ʻenau moʻui, tautautefito ki he vahaʻa taimi ngaahi ʻaho mālōlō ko eni ʻo e pekia, ʻofa atu kiate kimoutolu ka mou meʻa ā, tau toki felongoaki.